setia. Yesus, Yesus, indah mulia, oh tambahlah imanku, oh tambahlah Pernah ku merasa menginginkan segala yang ada di dalam dunia, namun masih saja tak cukup bagiku. Tanpa kau di sana, kau penuhi hati ini, hingga satu masa ku tak berkenan teringat kasih-Mu
dạy sang ký tụ thủ phi thòng phi diêu muộn bình an cao phi vì phi diêu chuẩn phi miệng lộ song chi phi phụ bù ngày tàu xì yêu chuẩn phi mà ai na chẳng xiên chết chi phi時間bình an時參加三夫作何來相愛上心同結將準備先見隔普別坐爭來談唔摸面定隔撇央發通好好準備先參加聚會，積極參加崇拜法通，唱歌、祈禱愛參加，愛好好談討，喺照奉獻個以表落先鋒，以後進教會，佛家永遠行呼求回款，參加名樂聚會到結束。家長們啊，愛帶領顧客新人參加主日學名樂聚會，主耶穌祝福大家，阿們。Salam sejahtera bagi kita sekalian. Oleh karena kemurahan Allah, maka kita masih diberikan kesempatan untuk beribadah bersama. Mari kita siapkan diri dan hati kita memasuki ibadah kepada Tuhan. Jemaat dipersilakan untuk bangkit berdiri. Ibadah ini kita alaskan di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Mari kita ambil waktu teduh. Amin. Haleluya. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Mari bersama-sama kita menyanyikan pujian, hormat, dan pengagungan bagi Allah kita. Hormat bagi Allah. Rong yao quy yu sang phu sang ti rong yao quy sang sư Giêsu rong yao quy yu sang li sang ti rong yao quy sang li sang ti. Haleluya. Haleluya, haleluya, Rong Yao Quy Sang Nisang. Bait yang kedua bahasa Indonesia. Hormat bagi Raja Surga, Tuhan kaum manusia. Hormat bagi Raja Gereja di
Haleluya. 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 Di seluruh dunia. Bait yang ketiga, Mandarin. Haleluya. Song yang can mei, song can wo man di zheng wan. Bu dian shi jia, bu fan zhuo ye, zai zhu mian jiang lai can mei. Haleluya. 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 荣耀归三一上帝。Haleluya. Haleluya. Haleluya. 荣耀归三一上帝。Haleluya. Haleluya. Haleluya. 荣耀归三一上帝。Biarlah segala pujian hanya bagi Tuhan kita. 一切赞美归给我们的上帝。 Mari kita berdoa. 自家进入祷告。 Bapa kami di surga, kami bersyukur 亲爱的天父上帝，我们满心感謝 karena 你， Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kami untuk datang kepada Tuhan. 因為你肯伴我們每隻人可以有機會來到主嘅面前。 Kami menyerahkan kehidupan kami sepenuhnya ke dalam tangan-Mu. 我們把我們自己交託主嘅手中， Kiranya Tuhan yang melayakkan kami 讓上帝幫助我們可以 untuk 配得在主嘅面前， masuk di dalam hadirat Tuhan. 可以來到主嘅寶座前。 Kami mempersiapkan diri kami untuk memuji, menyembah, dan meninggikan nama Tuhan. 我們自憑我們嘅心愛讚美主，愛記起上帝嘅名。 Dan kami juga menyerahkan kedua hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu. 我們也交託呢上帝嘅僕人，兩位上帝嘅僕人，愛述說上帝嘅法語。 Kami menyerahkan ibadah ini dari awal sampai dengan akhirnya. 把呢主日從拜會，從頭到末交託主嘅手中。 Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa. 我們奉主耶穌嘅名求， Amin. 阿門。 Bersama seluruh umat percaya dari segala abad, mari kita mengikrarkan pengakuan iman rasuli. Di dalam bahasa Indonesia terlebih dahulu, kemudian di dalam bahasa Hakka. Pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Halik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. 使徒信件，我信上帝，全能的父，创造天地的主。我信我主耶稣基督，上帝的独生子，因圣灵感孕，如同真理玛利亚所生，在本丢比拉多所下受难。 被钉于十字架，受死埋葬，将在阴间第三天从死人中复活升天，坐在全能父上帝的右边，将来必从那里降临，审判活人死人。我信圣灵，我信生而公的教会，我信圣徒相通，我信罪的赦免，我信身体复活，我信永生。阿门。 Jemaat dipersilakan untuk duduk kembali. 弟兄姊妹請坐。 Siapakah kita sehingga kita diangkat menjadi murid-murid Kristus? 自家係嚟神啊，所以自家可以配得先為上帝嘅門徒。 Sungguh bersyukur jikalau kita dilayakkan menjadi murid-muridnya. 自家心好，但係感恩如果上帝覺得自家可以配得先為上帝嘅門徒。 Mari kita memuji kebaikan dan kemurahannya atas kita. 自家讚美一切上帝嘅恩典，上帝 Kita 嘅美好。
Nyanyikan lagu Segala Puji Syukur. 自家從熱頭詩歌熱切歌頌讚美。 一切歌颂赞美都归我主我的神，你是配的歌颂与赞美。我们高声呼唤，高举耶稣之名，哈利路亚，赞美主，哈利路亚。 赞美主，哈利路亚！赞美主，哈利路亚！哈利路亚，哈利路亚！赞美主，哈利路亚！赞美主，哈利路亚！哈利路亚！ Mengundang jemaat untuk bangkit berdiri. 一切歌颂赞美都给我主我的神，你是配的歌颂与赞美。我们高声呼唤，高举耶稣之名，哈利路亚！赞美主，哈利路亚！ 赞美主，哈利路亚！赞美主，哈利路亚！哈利路亚，哈利路亚！赞美主，哈利路亚！赞美主，哈利路亚！哈利路亚！赞美主，哈利路亚！ 赞美主，哈利路亚！赞美主，哈利路亚！哈利路亚！赞美主，哈利路亚！赞美主，哈利路亚！哈利路亚！哈利路亚！ 哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。Biarlah seluruh hidup kita terus memuji dan memuliakan nama Tuhan. 愿自己完全的生命熱切可以讚美主。 Jemaat dipersilakan untuk duduk kembali. 弟兄姊妹請坐。 Pada saat ini kita akan mempersiapkan hati kita untuk menerima firman Tuhan. 把你的時間自己預備自己的心，迎接上帝的話語。 Hari ini firman Tuhan akan diuraikan oleh Bapak Pendeta Fritz Octavianus. 今半日述說上帝的話語，要上帝的僕人Fritz Octavianus 牧師。 Mari kita bersama-sama menyanyikan pujian Kusiapkan Hatiku. 自己從熱條詩歌預備自己的心，主啊，我們係預備心。 Kita menyiapkan hati kita untuk menerima taburan firman Tuhan. 自己預備自己的心，聆聽上帝的話語。 Di dalam bahasa Indonesia terlebih dahulu. Kusiapkan hatiku Tuhan. Kusiapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu saat ini. Ku sujud menyembah-Mu Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Curahkan urapan-Mu ya Tuhan. Curahkan urapan-Mu Tuhan bagi jemaat-Mu
saat ini. Ku siapkan hatiku Tuhan, untuk dengar firman-Mu, firman-Mu ya Tuhan. Firman-Mu Tuhan, tiada berubah. Dahulu, sekarang, selama-lamanya, tiada berubah. Firman-Mu Tuhan, penolong hidupku. Ku siapkan hatiku Tuhan, untuk dengar firman-Mu. Kembali dari awal, ku siapkan hatiku. Mari kita bangkit berdiri bersama-sama. 站立起來唱。 主愛我今夜被我的心，要安靜來聆聽你的聲言。我匍匐在主的寶座前，用我歌舞心靈來敬拜你。主啊，願你賜下你聖靈，現在來膏抹我們眾聖徒。我預備心靈的你的話，來聆聽聖言。主愛你的話，主愛你的話，永不變到永遠。從亙古到亙遠，你的話被堅定，永遠不改變。主愛你的話，是我生活力量。我預備心靈的你的話，聆聽你的聲言。我預備。我預備心聆聽你的話，聆聽你的聲言。Untuk waktu selanjutnya saya serahkan kepada hambanya. Shalom jemaat GKJ yang dikasihi oleh Tuhan. Sebelum kita merenungkan kebenaran firman Tuhan, mari kita tundukkan kepala, kita berdoa. Bapa di surga, kami bersyukur untuk pagi ini karena kasih dan anugerah Tuhan masih memberikan kekuatan, kesehatan, dan pemeliharaan atas kehidupan setiap pribadi kami. Sehingga pada saat ini kami masih bisa beribadah kepada Engkau. Bahkan diberikan kesempatan pada pagi ini untuk merenungkan kebenaran firman-Mu. Mari Roh Kudus,
Terangi hati dan pikiran kami, 照亮我哋嘅心思意念， sehingga kami bukan hanya sekedar memahami kebenaran firman-Mu, 我哋不單單明白上帝嘅法， tetapi beroleh kekuatan untuk hidup di dalamnya, 但係我哋越力量bagi sehingga segala rancangan-Mu, 用熱切上帝 rencana-rencana damai sejahtera-Mu 上帝平安嘅意念， boleh jadi atas hidup 就 kami. 係臨到我哋嘅身上， Dalam nama Yesus, 奉耶穌基督嘅聖名， kami 我 berdoa 哋禱告， dan mengucap syukur. 感恩， Amin. 阿門。 Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan, 親愛弟兄姊妹， kembali pada saat ini kita mau merenungkan kebenaran firman Tuhan. 見到再次切我哋嚟思想上帝嘅法。 Tema yang akan kita renungkan adalah membangun komunitas pemuridan. 今日嚟主題呢，切我哋嚟思想係出嚟建造群體嘅門徒， Mari kita membuka Alkitab kita 切我哋嚟分開，切我哋嚟 di dalam Kisah Para Rasul pasal yang ke-18 出使徒行傳第18章 ayat 1 sampai ayat yang ke-4. 第1到第4節。 Demikian firman Tuhan. Kemudian Paulus meninggalkan Athena lalu pergi ke Korintus. Di Korintus ia berjumpa dengan seorang Yahudi bernama Aquila yang berasal dari Pontus. Ia baru datang dari Italia dengan Priscilla istrinya, karena Kaisar Claudius telah memerintahkan supaya semua orang Yahudi meninggalkan Roma. Paulus singgah ke rumah mereka. Dan karena mereka melakukan pekerjaan yang sama, ia tinggal bersama-sama dengan mereka. Mereka bekerja bersama-sama karena mereka sama-sama tukang kemah. Dan setiap hari Sabat Paulus berbicara dalam rumah ibadat dan berusaha meyakinkan orang-orang Yahudi dan orang-orang Yunani. 弟兄姊妹，切我哋嚟讀《使徒行傳》第18章第1節到第4節，按人記載說，呢個事情之後，保羅離開了雅典，來到哥林多，遇見一個猶太人，佢名喊做亞基拉，他身在本都，因為哥羅地命令猶太人要離開羅馬，先進帶出嘅老婆亞基拉，從意大利來到，保羅就投奔了基督人。 基督人本係做帳篷會入，保羅與他們同入，就係各基督人同住做工。每逢安息日，保羅在會堂談論了，勸化猶太人及希臘人。 Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan, 親愛的弟兄姊妹， tema ibadah kita di dalam bulan Juli ini berbicara tentang memuridkan adalah sebuah keniscayaan. 弟兄姊妹，切格對人前一份，切格對人思想主題，就係你培訓門徒。 Yang artinya bahwa amanat pemuridan adalah suatu kepastian dan suatu keharusan yang harus kita kerjakan. 就係你培訓門徒，就係熱天，切格對愛做上帝所吩咐切格對人呢。 Sebelum kita memasuk dan juga merenungkan kebenaran firman Tuhan ini, 當切格對人係望進入思想上帝嘅法， ada satu kisah yang luar biasa 就係有一個貼切嘅故事。 tentang seorang pemain basket yang luar biasa 佢係一屆籃球嘅運動員， yang terkenal karena kelihayannya, 佢係按本名， bahkan menjadi seorang legenda di dalam satu kompetisi bola basket dunia. 潛時在世界比賽中，佢成為熱門嘅傳說。 Dia bernama Michael Jordan. 佢就係安多邁克喬丹， Banyak orang yang tidak tahu latar belakangnya. 很多人唔知道佢嘅背景， Orang banyak tahu tentang keberhasilannya. 很多人知道佢嘅成就。 Padahal waktu kecil dia lahir dari keluarga yang sangat miskin. 事實佢從小就係身在貧窮嘅家中， Di sudut kota Brooklyn, 在 Brooklyn 嘅城市， daerah yang sangat kumuh di New York. 就係在紐約，佢係企按貧窮嘅。 Bapaknya bekerja hanya bisa mencukupi makan selama 1 bulan. 佢嘅父親打工，亦係一層能夠， Sehingga mereka hidup di dalam kekurangan. 所以佢當然發在缺乏中。 Dan tidak ada titik terang tentang pengharapan masa depan mereka. 對於嘅將來冇有嘅盼望。 Tetapi ketika berumur 13 tahun, 當佢13歲嘅時候， ayahnya datang kepada Michael Jordan ini 佢嘅父親來到喬丹嘅面前， dan menyerahkan satu pakaian bekas kepada 就 dia. 係把一件喬衣服交俾佢。
Sebelum diserahkan dia bertanya kepada Michael Jordan, 當佢問高本嘅叫做門呢係喬丹， kamu tahu harga pakaian bekas ini berapa? 呢啲呢係喬衣服嘅價錢要越多嘛？ Dan Michael Jordan katakan bahwa harganya $1. 喬丹講嘅價錢就係越貴錢。 Kemudian bapaknya katakan, coba kamu jual dengan harga $2. 佢講嘅父親講呢次把佢賣出2塊錢。 Awalnya ada keraguan dalam diri Michael Jordan. 喬丹卻感覺到懷疑， Tetapi bapaknya katakan, 但係嘅父親講， coba dulu, pasti kamu bisa. 讓你先去，你別停能夠。 Akhirnya Michael Jordan pergi ke stasiun bawah tanah di kota New York itu. 後來喬丹就去到呢地下嘅車站。 Selama 6 jam dia berkeliling sampai akhirnya 6個鐘頭嘅行嚟行去到最後， baju bekas itu laku dengan harga $2. 嘅喬衣服就係賣出2塊錢。 Dia sangat senang sekali. 佢感覺到那麼高興。 Dan ketika dia pulang, dia melaporkan keberhasilannya kepada bapaknya. 當佢回到去嘅時候，佢都講嘅父親啲。 Besoknya bapaknya memberikan pakaian bekas lagi kepada Michael Jordan. 天公爺嘅父親把喬嘅衣服再交本喬丹。 Coba kamu jual pakaian bekas ini dengan harga $20. 佢講呢次把呢喬衣服賣20塊錢。 Michael Jordan katakan yang kemarin saja yang jual $2 aja sangat susah untuk jualnya. 喬丹講作呢喬嘅衣服把佢賣出2塊錢，那麼困難。 Tapi bapaknya katakan kamu pasti bisa. 嘅父親講你必定能夠。 Kemudian dia ingat bagaimana saudara misannya 佢就感覺到嘅表態。 belajar melukis. 就係學呢畫畫。 Kemudian dia bawa pakaian itu kepada misannya itu. 後來佢就把呢喬衣服交 Dan dia minta digambarkan Donald Bebek dan juga Mickey Mouse. 就係喊佢畫呢頭髮填上去。 Kemudian setelah itu dia pergi ke sekolahan swasta yang terkenal dengan orang-orang kaya yang sekolah di sana. 就係佢後來就去到一個私立嘅學校，就係按本名嘅。 Dia tawarkan 嘅啲幾多人 sampai ada seorang pembantu rumah tangga 甚至要一個傭人， membeli pakaiannya 就係把嘅衣服買下 untuk 來， diberikan kepada anak tuannya. 就係把佢買本嘅老闆嘅孩子。 Ternyata anak tuannya senang sekali dengan pakaian itu. 原來嘅老闆嘅孩子那麼喜歡嘅衣服， Akhirnya Michael Jordan diberi bonus $5 lagi. 就係加上價出5塊錢半嘅。 Sehingga dia mendapatkan $25. 後來佢就得到25塊錢。 Jumlah uang yang besar bagi dia. 對佢來講，就係一個按題數目， Sama dengan gaji bapaknya selama 1 bulan. 就係等於嘅父親一個月嘅薪水。 Dia pulang dengan sukacita. 佢就高興係回到嘅家。 Dia serahkan uang itu kepada bapaknya. 佢把嘅錢就交本嘅父親。 Beberapa hari kemudian, 過幾日後， bapaknya juga menyerahkan pakaian bekas juga. 嘅父親一把喬嘅衣服交本嘅， Diberikan kepada Michael Jordan. 就係把交本嘅喬丹， Dan disuruh menjual dengan harga $200. 喊佢賣出200塊錢。 Dan di situ Michael Jordan tidak lagi berargumentasi. 就係喬丹不再隔嘅父親反駁， Dia ambil pakaian itu. 佢就拿到呢喬衣服， Pas kebetulan juga 就係剛剛好， di kotanya 就係吹嘅 sedang 時， ada satu promosi film Charlie Angels, 就係要呢一個推銷嘅影片， di mana salah seorang pemeran artisnya 其中嘅人就係 yang bernama Farrah Fawcett 就 itu 係法拉分室， sedang mempromosikan filmnya. 正在推銷嘅影片， Michael Jordan 就係喬丹 datang ke tempat itu, 來到嘅地方， menerobos keamanan yang ada, 佢就係衝進去， dan akhirnya bisa menghampiri Farrah Fawcett. 後來佢就能夠ክን全呢法拉分 Dia 室， serahkan pakaian bekasnya 佢把嘅喬嘅衣服交本 untuk 嘅， ditandatangani oleh Farrah 就係 Fawcett. 喊呢法拉分室簽好， Kemudian setelah ditandatangani oleh Farrah 當 Fawcett 法拉 itu, 分室簽了後， dia keluar kepada kerumunan orang banyak 佢就 itu. 係從呢群眾就係走出嚟， Dan dia katakan siapa yang mau beli pakaian ini. 佢講萬人去買呢衣服。 Pakaian yang sudah ditandatangani oleh pemeran film Charlie Angels itu. Ternyata banyak orang yang mau membelinya. Sehingga pada akhirnya baju itu dilelang. Dan seorang pengusaha membeli pakaian bekas itu dengan harga $1.200.
Michael Jordan begitu kegirangan. 乔丹那么高兴， Dia pulang penuh sukacita. 佢卻充滿快樂心，快樂嘅。 Dan dia serahkan uang itu kepada bapak. 佢把嘅錢交俾嘅父親， Bapaknya bertanya kepada 嘅 dia, 父親就問佢。 dari 3 kasus yang engkau lakukan, 從呢3件事情你所在， ketika engkau menjual pakaian bekas itu dengan harga $2, $20, dan $200 itu, 當你把呢舊嘅衣服賣2塊錢、20塊錢及1200塊錢， apa yang engkau pelajari? 你學習到係乜嘅？ Michael Jordan katakan, 喬丹就講， kalau kita pakai otak, 如果即刻通通即刻腦筋， pasti ada jalan keluar. 必填咗嘅出路。 Bapaknya katakan, 嘅父親講， pernyataanmu tidak salah, 佢講你所講嘅唔係錯， tapi bukan itu yang dimaksud. 佢最重要嘅唔係嗰個， Yang dimaksud adalah 最重要嘅就係 pakaian bekas ini 就係呢舊嘅衣服 bisa naik nilainya 嘅價值能夠生長， di tangan seorang yang kreatif, 就係要即係創意嘅人， di tangan seorang yang melihat satu 就 kesempatan. 係要在即係看到機會嘅人。 Kita memang orang miskin, 本來即係貧窮， orang kulit 就 hitam. 係冇重視嘅人。 Tapi ketika engkau punya pemikiran ini, 但係如果你有安樣嘅時候， bahwa engkau bisa menaikkan nilaimu, 你能夠把嘅價值、把嘅生 engkau 活， bisa meraih yang terbaik 你 untuk 能 masa 夠 depan. 為你嘅前途找到最好嘅。 Inilah yang mengubah pola pikir daripada Michael Jordan. 呢就係把喬丹嘅思想改過來， Sehingga dia menjadi seorang legenda, 是到嘅成為嘅傳說， pemain basket yang 就 terkenal, 係即係籃球運動員 memiliki kekayaan yang luar 有 biasa. 很多鐵票嘅錢財。 Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan, 親愛主女聽之外， ketika kita berbicara tentang pemuridan, 當即刻談到咧門徒嘅培養， ini bukanlah perkara yang mudah. 唔係一件容易嘅事情， Ada begitu banyak tantangan yang harus kita 很 hadapi. 多嘅挑戰即刻係面對嘅。 Tapi mari kita belajar juga daripada Michael Jordan 但係 ini, 即刻當然從呢喬丹嚟學習， bahwa ada tangan Tuhan yang kreatif yang akan 就 menolong 係 kita. 做即係創業少女幫助即刻當然。 Ada tangan Tuhan yang kreatif yang akan memberkati pelayanan pemuridan 上 kita. 帝嘅少就係創業嚟盼望嚟培養即刻當然成為嘅門徒， Oleh karena itu, 所以 tidak ada yang mustahil 冇有 bagi 唔可 Tuhan. 能咧。 Kembali kita merenungkan kebenaran firman Tuhan daripada Kisah Para Rasul pasal yang ke-18 ini. 就係再次即刻當然嚟分享剛才即刻所讀 Bapak 嘅 Ibu 經文。 Saudara terkasih dalam Tuhan, 親愛主女聽之外， pelayanan pemuridan bukanlah pelayanan yang mudah. 就係門徒嘅侍奉唔係容易嘅。 Mungkin Sinode GKJ sudah beberapa tahun mencoba untuk melakukan pemuridan. 可能即刻當然機會要嚟目標嚟培養門徒， Tetapi mungkin belum ada hasil yang 可 maksimal. 能即刻當然冇達到即刻當然所愛在， Tapi mari kita belajar daripada Paulus 但係 ini. 即刻從使徒保羅嚟學習。 Apa yang membuat Paulus bisa membangun komunitas pemuridan yang terus ada di dalam pelayanan dia. 讓保羅能夠建造呢個群體嘅門徒嘅培養， Bahkan hasilnya luar biasa. 甚至要安排先潮。 Perhatikan ayat firman Tuhan 即刻 ini. 當然注意上帝嘅 Yang pertama adalah提議嘅就係 Paulus selalu melihat kesempatan di setiap kesulitan. 保羅常常看到在困難中有機會。 Di dalam ayat yang pertama daripada Kisah Para Rasul 18 ini dikatakan, kemudian Paulus meninggalkan Athena lalu pergi ke Korintus. 就係在哥林在呢使徒行傳18章第2節咁樣記載述，呢一個事情要係保羅離開了亞天來到哥林多。 Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan, 親愛主女聽姊妹， sebelum Paulus meninggalkan Athena, 當保羅猛離開亞天嘅時候， dia memiliki tim pelayanan yang solid. 佢有這團隊那麼堅固， Ada Timotius di sana, 邊有提摩太， ada Silas di sana. 有希拉。 Tetapi sebelum dia meninggalkan Athena, 當佢猛離開亞天嘅時候， Timotius diutus untuk pergi ke Tesalonika. 就係把提摩太差派到帖撒羅尼迦， Silas diutus pergi ke 希 Filipi. 拉把佢差派到菲律賓。 Jadi ketika dia datang ke Korintus, 當佢猛來到呢個哥林多， tidak ada tim pelayanan yang kuat yang menyokong Paulus. 就係冇要人支持嘅工作。 Ada kesulitan yang dihadapi secara pribadi. 對佢本人嚟講，佢遭遇呢艱難。 Apa
apalagi dia tahu 好講嘅按清楚啲 kota 咯。 Korintus adalah kota yang sangat 啊， besar, 哥林多嘅城市係一個 kota 大 yang 城市， sangat maju, 就係進步嘅城市。 luasnya 20 kali lebih daripada Athena. 啊，就係嘅面積就係20倍比例雅典， Kota yang sibuk 就 sekali. 係咧忙碌嘅城市。 Tetapi yang terjadi persoalannya di sini adalah 但係所發生嘅就係 kota Korintus terkenal dengan amoralnya. 啊，就係哥林多哥林多嘅城市文明嘅就係嘅土地。 Kota Korintus terkenal karena kota yang tidak bermoral secara seksual. 啊，就係喺現實上佢哋嘅土地那麼敗壞。 Makanya kata kerjanya tu Korintia Setai itu menggambarkan tentang kelakuan orang-orang Korintus. 啊，就係所以哥林多嘅刺激，就係根據探討佢哋嘅土地。 Yang tidak bermoral secara seksual. 啊，就係喺現實上冇土地。 Makanya ketika orang-orang mengatakan bahwa seperti orang-orang Korintus, 啊，當人家講好像哥林多嘅人。 itu mau mengatakan bahwa orang-orang itu tidak bermoral secara seksual. 啊，就係描寫到喺現實上佢哋人冇土地。 Karena di kota Korintus sendiri 啊，因為喺哥林多嘅城市。 berdiri kuil Dewi Aphrodite, 啊，就係有咧很多新鮮嘅廟堂。 Dewi cinta Yunani, 啊，就係希臘嘅愛情嘅新鮮。 di mana di dalam kuil itu 啊，就係喺呢廟裡面。 ada 1000 pelacur ritual. 啊，就係要1000佢哋行之行咧見證。 Sehingga ketika orang berbicara tentang gadis 啊， Korintus, 當人家談到哥林多嘅人， berbicara tentang seorang pelacur. 就係談到嘅基恩。 Sehingga kalau kita melihat di dalam kitab 啊， Korintus, 當大家看到呢哥林多嘅書信， ada begitu banyak penyimpangan-penyimpangan masalah seksual 就 di 係 sana. 喺現實上佢哋人見偏離了。 Karena dari pertama berdiri kota ini, 啊，其中嘅哥林多城市 memang sudah terkenal dengan moralnya yang tidak baik dengan masalah seksual. 根據佢哋嘅現實批廢土地跟文明了。 Berbeda dengan kota 啊， Athena, 雅典嘅城市唔同。 walaupun penuh berhala, 啊，雖然很多呢廟堂。 tetapi ada mimbar Areopagus di 但 sana. 係邊就要講台嘅引述。 Ada tempat di mana dia bisa menyampaikan tentang Injil Kristus 啊，就 Yesus. 係計見能夠把耶穌嘅福音傳出去。 Ada kehausan orang-orang di kota Athena untuk mendengarkan pengajaran-pengajaran yang baru. 啊，就係佢哋要人學愛心來聽到呢新鮮嘅教導。 Tapi ketika dia masuk Korintus, 但係當佢進入哥林多嘅時候， tidak ada kepedulian kepada masalah-masalah ritual. 啊，佢哋人冇財富，根據佢哋人行嘅意志。 Tidak ada orang yang tertarik dengan masalah-masalah rohani. 啊，根據屬靈佢哋人感覺到冇吸引力。 Semua orang sudah bejat di dalam masalah moral 啊，就 seksual. 係喺現實上佢哋人淘汰跟批廢了。 Ini ada kesulitan yang terjadi luar 啊， biasa. 呢就係一種艱難嘅問題。 Tetapi di sini Paulus tetap bisa melihat kesempatan itu. 但係咁樣嘅情況之下，保羅依然看到機會。 Sehingga dia tetap mencari orang yang bisa 啊， dimuridkan. 所以佢簽咗一個人年紀受培訓嘅。 Makanya di dalam ayat yang kedua 所 dikatakan, 以第二節咁樣記載實。 di Korintus ia berjumpa dengan seorang Yahudi bernama Aquila yang berasal dari Pontus. Ia baru datang dari Italia dengan Priscilla istrinya. Karena Kaisar Claudius telah memerintahkan supaya semua orang Yahudi meninggalkan Roma. Paulus singgah ke rumah mereka. 啊，就係佢來到哥林多遇見一個猶太人，嘅名喊到百基拉，他身在本都因為哥老底，就係吩咐猶太人離開羅馬，蘇建帶出嘅妻子，就係從猶太嚟嘅佢人同住。 Perhatikan ayat ini Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan. 現在盡量聽姊妹即刻注意呢見着。 Di tengah komunitas orang-orang Korintus yang tidak mau memikirkan masalah rohani. 啊，就係喺哥林多嘅群中，佢人不財富呢屬靈。 Di kota ini Paulus berjumpa dengan satu keluarga Yahudi. 啊，喺呢哥林多嘅遇見一個家，就係猶太人嚟㗎。 Tapi keluarga ini juga bermasalah. 但係呢個家就要遭遇困難。 Karena mereka baru diusir dari kota Roma. 因為佢人從羅馬批趕出去。 Mungkin selama bertahun-tahun mereka sudah membangun bisnisnya di sana. 可能講幾年中喺羅馬佢人建立佢人事業。 Mungkin ada kekayaan yang ditinggal di kota Roma.
Roma. Mungkin ada kenyamanan yang ditinggal di kota Roma. Sehingga ketika dia masuk di kota Korintus, Priscilla dan Aquila ini baru akan memulai bisnisnya yang baru. Bahkan kalau kita perhatikan tentang keluarga ini, di dalam ayat-ayat yang lain, yang lebih ditekankan adalah Priscilla daripada Aquila. Karena Priscilla lebih menonjol. Dari sisi sosial dia lebih tinggi daripada Aquila. Dari sisi keterampilan dia lebih terampil daripada suaminya. Sehingga dia lebih dikenal daripada suaminya. Ini pun bukan keluarga yang ideal untuk dimuridkan. Tetapi Paulus tetap bisa melihat satu kesempatan yang luar biasa. Bagaimana dia bisa melihat potensi keluarga ini. Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan, ketika kita terjun dalam pelayanan, khususnya di dalam pemuridan, ketika kita lebih membesar-besarkan kesulitan itu, pemuridan itu tidak akan pernah berjalan. Tetapi ketika kita melihat satu kesempatan yang luar biasa, seperti yang dialami oleh Paulus ini, kondisi sulit seperti apapun, itu menjadi satu kesempatan untuk kita bisa membangun komunitas pemuridan. Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan, Paulus memiliki cara pandang ini. Dia belajar daripada masa lalunya. Ketika dia bertobat, tidak ada murid Yesus yang mendekati dia. Tidak ada dari 12 murid Yesus yang datang untuk memuridkan dia. Mungkin karena mereka takut bahwa Paulus itu hanya pura-pura bertobat. Karena masa lalunya dia adalah penganiaya jemaat. Dia adalah penghancur gereja-gereja rumah. Dia adalah orang yang menakutkan bagi gereja. Sehingga ketika dia bertobat, 12 murid ini membatasi diri karena takut. Ada motivasi yang lain dari pertobatan Paulus ini. Tetapi Tuhan itu luar biasa. Dia bisa mengirimkan Yusuf yang dikenal dengan nama Barnabas, yang artinya anak penghiburan. Barnabas berani melihat satu potensi dalam diri Paulus. Dialah yang merangkul Paulus. Dialah yang memuridkan Paulus. Sehingga Paulus menjadi satu pribadi yang luar biasa di dalam pelayanan. Tetapi pengalaman itu juga belum cukup. Sehingga ketika akhirnya dia melakukan perjalanan misi dengan Barnabas, ada begitu banyak pekerjaan-pekerjaan Tuhan yang luar biasa dilakukan oleh tim mereka. Ada begitu banyak jemaat-jemaat yang bisa didirikan. Sehingga dalam satu kesempatan pelayanan misi itu, ikut seorang anak muda yang bernama Yohanes Markus. Ketika terjun dalam pelayanan itu, ternyata medannya sangat sulit sekali. Sehingga Yohanes Markus ini meninggalkan tim pelayanan ini. Dan ketika akhirnya Paulus dan Barnabas kembali ke Antioquia,
Barnabas ketika mau melakukan perjalanan misi selanjutnya ingin tetap mengajak Yohanes Markus ini. 巴拿巴當佢在傳福音嘅時候，在約咧約翰馬可， Tapi Paulus tidak mau. 但係約保羅唔願意， Sehingga tim itu terpecah. 所以佢哋人就分開了。 Paulus pergi dengan Silas. 保羅及希拉同一隊， Barnabas pergi dengan Yohanes 巴 Markus 拿 ini. 巴及約翰馬可一隊。 Tetapi beberapa tahun kemudian 但係幾年後， dia bisa melihat. 但係佢能夠看到， Paulus bisa melihat pemuridan yang dilakukan oleh Barnabas ini. 保羅能夠看見巴拿巴所配獻嘅門徒， Orang yang pernah meninggalkan pelayanan 就 ini. 係過去離開了聖經， Dimuridkan secara luar 就係 biasa. 撇撇bagi 配獻。 Sehingga pada akhirnya Paulus katakan, 最後保羅 pelayanan Markus sungguh aku butuhkan. 約翰馬可佢係善工嘅人使用， Yohanes Markus ini 就係約翰馬可裏 yang 面 pernah meninggalkan pelayanan karena kesulitan, 曾經因出困難離開了聖 justru 工， dipakai Tuhan 上帝反過來使 untuk 用佢， menuliskan Injil Markus. 就係嚟寫了馬可福音。 Inilah yang harus dimiliki oleh seorang hamba Tuhan. 你應該只係祝福，應該所以為， Seorang yang ingin membangun komunitas pemuridan 就係嚟建造群體嘅門徒配合。 harus memiliki cara pandang ilahi. 即刻當然從上帝嘅角度嚟去看， Tidak semua orang bisa cepat bertumbuh imannya seperti kita. 冇每個人嘅信心那麼快建造好。 Tapi mungkin ada orang yang tersendat-sendat di awalnya tetapi dia bisa melejit ke depan. 可能初步嘅人嘅信心慢慢建造，到最後能夠睇進步建造。 Makanya Yesus berkata, 所以約翰講， yang terdahulu akan terkemudian dan yang terkemudian akan menjadi yang terdahulu. 所以主耶穌講係會變，先係變後，係會變先。 Ini menggambarkan 你就係描寫到， bahwa dalam diri setiap orang 就係在每個人嘅身上， ada kodrat ilahi 就有上帝嘅信心裏 yang 面， bisa dimuridkan. 能夠使佢培養。 Perlu kesabaran di 即刻 dalamnya. 當然愛使用人嚟， Perlu melihat dengan cara pandang Allah. 即刻當然從上帝嘅角度嚟去看， Seorang bapak gereja 就係教會之父， yang bernama Agustinus. 就係阿古斯丁。 Masa mudanya 當佢年輕嘅時候， banyak sekali melakukan dosa. 嘅人都行出嚟罪惡， Bahkan semua dosa pernah dia 甚 lakukan. 至越出嚟罪惡嘅情 Dosa 卻 perzinahan, 兼人 dosa 卻 perjudian, 賭博罪惡， kemabukan. 卻追求 Sehingga akhirnya 甚至 ini menjadi beban bagi mamahnya. 對嚟帶嚟重擔本嘅母親， Mamanya terus berdoa untuk 嘅母 Agustinus 親 ini. 繼續為阿古斯丁 Sampai mamahnya juga sendiri sebenarnya sudah putus asa. 甚至嘅母親見失望了， Sampai ada seorang pastor, seorang pendeta datang kepada dia 甚至要嘅先父 dan 嚟到嘅眼 menguatkan 前 mama daripada 嚟 Agustinus 堅 ini. 固阿古斯丁嘅母親， Doa ya seorang ibu yang dialiri dengan air mata 就係從一個母親眼淚嘅禱告， akan didengar oleh surga. 上帝垂聽。 Dan beberapa waktu kemudian 過了幾年後， Agustinus bertobat 阿古斯丁就悔改過來， dan dia menyerahkan hidupnya untuk melayani 嘅他 Tuhan. 嘅生命獻上嚟， Pelayanan dipakai Tuhan secara luar biasa. 嘅使用嘅， Bahkan konsep-konsep pelayanannya 甚至嘅觀念嘅 yang 師傅， dibukukan itu 所以bagi masih dipakai oleh gereja sampai saat ini. 今日嘅教會人使用， Tetapi satu saat dia berkata, 但係要一次嘅人講， ketika dia dianggap sebagai seorang santo, 當一個人當初佢係先 seorang saleh, 一個虔誠嘅人， dia berkata, 佢就人講， orang saleh itu 你就虔誠嘅人， punya masa lalu, 要嘅過去， tetapi 但係 orang berdosa 但係一個罪， punya masa depan. 本要嘅前途。 Artinya bahwa orang-orang yang sudah diselamatkan oleh Kristus, 就係一個人跟比基督進教嘅， ada Roh Kudus yang ada di dalam 就 hidupnya. 係要聖靈在佢生命裏面， Itulah yang sedang memproses setiap orang 就 percaya. 係正在偷潮過程一個每日信徒。 Kalau posisimu saat 如 ini 果你講未見到， sudah seperti orang yang saleh, 何嘗一個虔誠嘅人， jangan bangga. 因為感覺到講， Engkau punya masa lalu. 要你過去， Dan orang-orang yang saat ini 見到係現代 masih 人， bergumul tentang masalah 就係 dosa, 正在對佢罪惡檢查， tidak perlu putus 你唔 pengharapan. 需要吹 Ada 信 Allah yang sedang memproses 係 engkau 上帝正在偷潮你， karena engkau punya masa depan di 因 sana. 為要你係將來。
Inilah yang dilakukan oleh 咧 Paulus. 使徒保羅所做， Ia melihat kesempatan di setiap 佢 kesulitan. 在艱難中佢看到機會。 Ketika kita ingin membangun komunitas pemuridan, 當即刻等於係建造群體門徒培 kita 養， harus memiliki cara pandang seperti 即刻 ini. 等於應該要按樣嘅看法。 Kesulitan saat ini kita hadapi. 見到即刻所遭遇嘅困難， Pandemi membuat kita tidak bisa bersosialisasi. 咧以前嘅病毒唔能夠時即刻等於彼此溝通。 Pandemi COVID-19 ini membuat kita melakukan segala aktivitas di rumah 咧 kita. 新冠肺炎病毒就係限制即刻等於發動。 Tapi itu bukan alasan untuk kita tidak melakukan 但 pemuridan. 係咧咩理由時即刻等於冇做咧門徒嘅培養， Saya bersyukur 我感謝主 Majelis Sinode 啊，就係機會嘅接受， diberikan hikmat yang luar 就係 biasa 上帝本嘅特別嘅智 di 慧， tengah pandemi ini. 在咧新冠肺炎。 Bisa mengadakan SMK 1 sampai SMK 3 walaupun via Zoom. 能夠接觸，即刻等於係天網，即刻等於能夠把兩提一嚟、提二嚟、提三位門徒培養，就上實行。 Inilah yang disebut melihat kesempatan di setiap kesulitan. 你去喊到在艱難中，即刻看到呢個機會， Jangan karena ada kesulitan 因為認出呢個困難， kita akhirnya berpangku tangan. 來即刻等於不做乜嘅， Jangan sampai akhirnya 因為到最後， karena kesulitan yang kita 認出 hadapi 即刻所面對嘅困 kita 難， tidak melakukan 即刻 apa-apa. 冇做任何事。 Kalau kita ingin 如果即刻認識， Sinode GKJ 即 ini 刻等於機會， membangun komunitas 來 pemuridan, 建立呢群體門徒培 kita 養， harus memiliki perspektif 即刻等 ini. 於應該要按樣嘅看 Kita 法。 harus bisa melihat Cekatan ada kesempatan di setiap 係 kesulitan 看見在困難中有呢個機會， sehingga akan muncul 使到能夠出現， keluarga Aquila dan Priscilla Sure. yang diubahkan 何 Tuhan. 將呢阿基拉及巴基拉佢當然係出現。 Ada keluarga Aquila dan Priscilla yang dimuridkan dan akhirnya dipakai Tuhan di masa depan. 就係要何將呢阿基拉及巴基拉，上帝將來使用佢當然 Dan orang-orang itu 讓你人 ada di sekitar kita. 就係招即刻當然召會， Ada di dalam jemaat 就係 GKJ. 在即刻當然教會裡面， Pandang mereka 即刻當然看見佢當然， sebagai pribadi-pribadi yang sudah Sebagai- ditebus oleh 因 Kristus. 為上帝基督已經救贖了佢當然， Pribadi-pribadi 讓你人 yang ditanamkan 就係把上帝把佢做， kuasa oleh Allah 就係上帝嘅體能中， untuk bisa 就係是能夠 menjadi alat kemuliaan. 能夠成為上帝擁有器皿。 Miliki pandangan 即 ini. 刻要按樣嘅看法。 Yang kedua, Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan, 第二，親愛弟兄姊妹， kita harus menghidupi 即刻等於把佢發出來， panggilan atau amanat pemuridan 就 itu. 係兩門徒培養嘅使命。 Perhatikan di dalam ayat yang keempat. 即刻等於何注意第四節。 Dan setiap hari Sabat Paulus berbicara dalam rumah ibadat dan berusaha meyakinkan orang-orang Yahudi dan orang-orang Yunani. 就係每逢安息日，保羅在會堂裏談論教化猶太人及希臘人。 Perhatikan Bapak Ibu Saudara terkasih dalam 親 Tuhan. 愛主內弟兄姊妹，即刻等於嚟注意。 Apa yang membuat Paulus tetap bisa melihat kesempatan di setiap kesulitan itu? 係乜嘅事？保羅只人能夠看見，在呢困難中有機會。 Karena amanat pemuridan itu 因為呢培養嘅使命。 bukan hanya sekedar wacana dalam hidupnya, 單單即刻等於在嘅生命嘅目標。 bukan hanya sekedar semboyan dalam 單 hidupnya, 單在嘅生命嘅求學。 tetapi dia menghidupinya. 但係佢把佢發出來， Perhatikan setiap hari Sabat 何講每日安息日， ada waktu khusus 要特別嘅日子， di dalam jadwal keseharian Paulus. 佢係在嘅表格中， Dia mau memuridkan, 叫佢去培養， dia mau mencari murid 叫佢尋找門徒 untuk membangun komunitas pemuridan itu. dia群體門徒， Bahkan bukan hanya kata itu yang muncul dalam ayat yang keempat, 在第四節咩單單係人哋刺激 tetapi di sini juga dikatakan bahwa setiap hari Sabat Paulus berbicara dalam rumah ibadat. 就係每逢安息日，保羅在會堂裏談論， Kata berbicara di dalam bahasa Yunaninya 談論在嘅人們 itu bukan hanya sekedar 咩 berbicara, 單單說牌子， tetapi kata yang dipakai adalah kata berdebat. 嘅刺激出嚟講到中文講到談論。 Ketika
Paulus pergi ke sinagog, 當佢回到呢會堂， dia tahu banyak pertentangan di sana. 佢啲在會堂裏很多 Banyak orang yang tidak percaya tentang 很 pengajarannya. 多人唔相信嘅教徒， Tetapi Paulus tetap bersikukuh 但係保羅之間堅持下去， untuk terus memberitakan Injil kasih karunia 繼 itu. 續嚟把呢福音把佢傳出嚟。 Dan kata kedua yang menarik di situ dikatakan, kata meyakinkan. 卻是幾多人相信， Kata Yunani di situ 卻吹呢 mengarah kepada membujuk atau juga mengajak. 卻強化撇就捉幾多人。 Jadi ketika Paulus pergi 當使徒保羅 ke 去嘅時候， tempat-tempat ibadah orang Yahudi, 卻嚟到猶太嘅會堂裏， dia bukan hanya sekedar pergi. 佢唔係單單咁樣嚟去， Amanat pemuridan yang diberikan kepada 卻 dia, 係滿足使命所 dia hidupi. 佢把佢發出嚟， Sehingga apapun kesempatan yang ada, 甚至所有嘅機 dia 會， terus mencari kesempatan 佢繼續尋找呢個機 untuk 會， bisa memuridkan. 先能夠去培訓。 Paulus juga berbicara di dalam satu ayat firman Tuhan. 使徒保羅出嘅見證一講過， Di dalam Kolose 1, 在哥羅西書 ayat 28 dan ayat yang ke-29. 佢28節跟29節。 Dikatakan demikian. Dialah yang kami beritakan, apabila tiap-tiap orang kami nasihati, dan tiap-tiap orang kami ajari dalam segala hikmat, untuk memimpin tiap-tiap orang kepada kesempurnaan dalam Kristus. Itulah yang kuusahakan dan kupergumulkan dengan segala tenaga sesuai dengan kuasanya, yang bekerja dengan kuat di dalam aku. 在哥羅西書第1章28、29節記載出，我們所傳揚嘅耶穌係用諸般嘅機會勸戒各人、教導各人，又把各人在基督裏完完全全的認妥神嘅面前，把我也為幾多人勞苦，找出他在我裏面運用的才能，全心全力。 Paulus berkata 使徒保羅講。 bahwa panggilan pemuridan itu dia usahakan, dia pergumulkan dengan segala tenaga, bahkan dikatakan sesuai dengan kuasanya yang bekerja dengan kuat di dalam aku. Artinya bahwa dalam pelayanan pemuridan bukan hanya Paulus bekerja keras, tetapi juga dia mengandalkan kuasa Allah di dalam hidupnya. Sehingga pada akhirnya Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan, pemuridan bukan lagi sebuah wacana dalam kehidupan Paulus berjuang di dalamnya. Kesulitan memang ada, tantangan memang ada, tapi semua itu tidak bisa diabaikan. Itu harus dihadapi. Dan inilah yang membuat Paulus tetap bertahan di tengah badai kehidupannya, di tengah pengkhianatan bangsanya, di tengah segala hal yang sulit dalam hidup. Paulus tetap berjalan dengan penuh gairah untuk melakukan panggilan pemuridan ini. Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan, kalau kita ingin membangun komunitas pemuridan di gereja kita, kita perlu sebuah gairah. Kita perlu sebuah spirit. Dan biarlah panggilan pemuridan ini menjadi gaya hidup kita. Bukan hanya sebuah rencana, bukan hanya sebuah wacana, tapi ini benar-benar dihidupi oleh kita. Gereja-gereja yang sudah melakukan pemuridan itu bukan berarti muncul dengan tiba-tiba. Ada proses kesulitan
kesulitan di dalamnya. 艱難中係過程， Tetapi mereka tidak menyerah. 但係kita冇妥協， Mereka terus berjalan 繼續去堅持， sampai pada akhirnya 甚至到最後 gereja mereka kita嚟教， bisa membangun komunitas kita pemuridan. 能夠建造群體門徒培養， Dan biarlah 讓自己對人， ini yang terus mendorong kita, 你係繼續嚟推動自己對人， mendorong motivasi kita 推動自己對人嘅同意， untuk terus berjuang 繼續嚟去掙扎。 apapun kesulitannya 雖然自己對人有困難， untuk bisa membangun 自己對人嚟建造 komunitas pemuridan 嘅 itu. 門徒培養嘅群體。 Bapak Ibu Saudara 親愛 terkasih 的 dalam 弟兄姊 Tuhan, 妹， negara Amerika Serikat 每日嚟結家， memiliki kita人擁有， satu olahraga sepak bola kita人有kita人足球嘅運動。 yang berbeda dengan sepak bola yang biasa kita pahami. 就係kita對人思想所看嘅足球係唔同嘅。 Sepak bola Amerika ini dikenal dengan sebutan Rose Bowl. kita punya足球dan就係handball咧係 Rose Bowl。 Jadi pertandingan itu adalah ketika satu kelompok atau satu tim menghasilkan gol dengan membawa bola itu berlari sampai ke garis paling belakang daripada lawan. kita punya 足球呢，就係如果有一個團隊，就係拿到呢個球，kita punya從kita punya場所就到踢人嘅場所。 Tetapi ketika tim yang akan menggolkan membawa bola itu berlari sampai ke ujung garis lawan itu. 當kita punya拿到呢個球嘅時候，從kita punya場所到kita punya踢人嘅場所對高峰嘅時候， Dia akan dihadang oleh pihak lawan. 就係kita小啲嘅團隊就係攔住kita punya。 Tim lawan akan berusaha menjatuhkan dia 踢人嘅攔住就係盡量把kita punya supaya tidak terjadi gol itu. 使到kita punya唔能夠把呢個球帶到kita punya場所。 Pada tahun 19291929年嘅時候， terjadi pertandingan Rose Bowl tingkat university, 就係大學足球嘅比賽， di mana dalam babak final itu 就係冠亞軍嘅賽嘅時候， bertemu Georgia Tech dengan California University. 就係 Georgia 大學及 California 大學同比。 Dan dalam pertandingan itu 喺呢比賽中， ada satu pemain California University 就係有一個球員， yang bernama Roy Regal. 就係嘅名係我來嚟嘅， Ketika dia mendapatkan bola dari temannya, 就係從嘅朋友得到呢個球， dia tidak berlari ke wilayah lawannya, 佢咩就到小鐵嘅場所， tetapi justru dia berlari ke gawangnya sendiri. 就係反過來佢就佢本人嘅場所。 Sehingga akhirnya teman-temannya berusaha untuk menjatuhkan dia. 甚至嘅朋友盡量把佢摔倒， Dan akhirnya salah satu temannya bisa menggagalkan dia untuk melakukan gol bunuh diri itu. 就係後來嘅其中嘅朋友能夠攔住佢，使到唔係要嚟進球。 Semenjak itu, 始終嘅時候， Roy Regal dikenal dengan sebutan Regal yang salah arah. 就係始終因為事情發生，人家就係當初嘅錯嚟嘅。 Setelah babak pertama usai, 體育場結束後， di masa istirahat itu, 當休息嘅時間， semua pemain berkumpul dengan pelatihnya, 所有嘅球員加嘅教練集中， mengevaluasi pertandingan yang baru saja berlangsung di babak pertama. 佢當然正在討論體育場剛才所結束嘅。 Semua pemain California University dekat dengan pelatihnya. 所有嘅球員就係 California 大學靠近佢當然嘅教練。 Hanya Roy Regal yang duduk agak menjauh di sudut sana 單單來比較距離個人， karena dia malu. 因為佢感覺到羞恥。 Kemudian akhirnya pelatih itu berkata, 後來嘅教練就講： yang tadi bermain di babak pertama bermain lagi di babak kedua. 剛才體育場跟雙場係體育場之間雙場。 Roy Regal yang duduk di sudut sana 就係來嚟緊坐喺那邊， langsung bangkit berdiri. 佢後來突然企立起來， Dia mendatangi pelatihnya 佢來到教練嘅 dan 面前， berkata, 佢就講： tidak pelatih, 講教練唔能夠， saya tidak perlu bermain 我 lagi. 唔需要再
比賽。 Karena saya sudah mempermalukan diri saya sendiri. 因為我見把我自己羞恥了， Sudah mempermalukan tim ini. 我見把這個團隊羞恥了。 Bahkan saya sudah mempermalukan engkau sebagai pelatih saya. 甚至你當初嘅教練，我見把你羞恥了。 Tetapi pelatih ini tetap berkata, 但係教練之間人講， yang tadi bermain di babak pertama, 剛才體育場雙場係， bermain lagi di babak kedua. 體育場就係雙場。 Dan akhirnya Roy Rigel bertanya, 後來來嘅招門， apa alasannya? 你係理由係乜嘅？ Dan pelatih itu 就係 berkata, 教練人講， karena masih ada satu babak 因 lagi. 為限要下半場， Bapak Ibu Saudara terkasih 就 dalam 係做 Tuhan, 嚟聽姊妹， hamba-hamba Tuhan GKJ, 就係基督徒會堂 para pengurus sinode 就係所有嘅接 yang selama ini sudah berjuang untuk membangun komunitas pemuridan. 亦都要建立群體門徒培養。 Mungkin beberapa kali kita mengalami kegagalan demi 可 kegagalan. 能這個當然遭遇很多失敗， Dan bahkan di antara kita sudah ingin menyerah saja. 可能這個當然始終有人愛聽到那了。 Tetapi seperti pelatih ini, 好像你這教練， Yesus sedang berkata kepada 主耶穌 kita, 正在對這個人 terus bertanding, 繼續去比 terus 賽， bergerak, 繼續去 terus 奮鬥， berjuang. 繼續去奮 Karena 鬥， masih ada satu babak 因 lagi. 為限要下半場。 Bapak Ibu Saudara terkasih 就 dalam 係做嚟 Tuhan, 聽之內， engkau yang sedang bergumul 你正在 untuk menjadi seorang murid yang 你成 sempurna. 為這個完全的門徒 Engkau jatuh bangun terus di dalam 你跌 dosa 倒，你在罪惡中， dan engkau ingin meninggalkan 你係 imanmu. 離開你嘅信心。 Yesus sedang berkata 主耶 kepada 穌正 engkau, 在對你講， terus menjadi muridku, terus berjuang. 你繼續去 Dan 奮鬥。 ketika engkau bertanya mengapa, 當你問 Yesus 為什麼 berkata, 主耶穌講， karena masih ada satu babak lagi. 因為限要下半場， Bapak Ibu Saudara 前 terkasih 嚟 dalam 做嚟聽 Tuhan, 姊妹， hidup kita 這個當然生命， mungkin penuh dengan 可 kegagalan, 能滿了很多失敗， tapi kita punya Allah yang 但係 setia. 這個當然要體內嘅上帝， Allah yang terus memberikan kesempatan-kesempatan 這 yang 係 baru 上帝 buat 繼 setiap 續 pribadi 搬 kita. 這個當然新嘅地 Oleh karena itu, 所以 kalau kita ingin 如果這個當然願意， komunitas pemuridan 這個當然群體門徒培養， ada di gereja kita, 在這個當然教會， lihatlah setiap kesempatan 這個當然係看出呢機會， di balik setiap kesulitan 就係在呢困難中， dan hidupilah 這個當然把佢發出來， panggilan pemuridan itu. 就係呢使命門徒嘅培 Apapun 養。 resikonya, 雖然遭遇很多嘅艱難， walaupun kita mungkin sering kali 可 gagal, 能這個當然時常失敗， jangan pernah menyerah. 這個當然唔係放棄， Tetap maju 這 berjalan. 個繼續向前走。 Seperti pernyataan daripada ayah Michael Jordan. 好像喬丹嘅父親所講嘅， Ada tangan Allah yang kreatif 就係要上帝先兆創意， yang akan membuat nilai kita bertambah. 是這個當然價值加起來。 Ketika nilai kita bertambah, 當這個當然價值加起嘅時候， potensi yang terbaik dalam diri kita 這個當然所有嘅才幹 akan keluar. 就會出現， Sehingga 使到 membangun 能夠建造， komunitas pemuridan ini 就係呢門徒培養， menjadi sesuatu yang pasti. 甚至肯定嘅事情， Bukan karena kekuatan 唔 kita 係 saja, 靠出單單這個當然嘅力量， tapi ada kekuatan Allah 但係要上帝嘅體能， yang bekerja 就係隨出這個當然， dengan kuat 就係按體力量， di dalam kita. 在這個當然裡面， Mari kita tundukkan 這個 kepala, 低下頭嚟，這個禱告， kita berdoa. 這個當然嚟禱告。 Pak Jintan akan berdoa untuk firman Tuhan. 弟兄姊妹，這個當然嚟禱告。我們睇天上嘅保護神，主啊，我當然滿心感謝。主啊，借出你僕人，我當然聽到呢話呢。主雖然在我當然一生中，我當然遭遇很多困難，有時候我當然感覺到愛放棄，因為是如此嘅失敗，一次過一次我當然遭遇。主啊，今日我當然聽到，在困難中，主你還要擺出機會在我當然嘅面前。主啊，真讓我當然找出呢個機會，你所賜俾我當然嘅，我當然去抓住，因為我當然深信，主啊，你冇離開我當然，主啊，你係跟我當然同在，主啊，在呢個困難中，讓我當然每位弟兄姊妹能夠結下心志來堅持門徒群體嘅培養，主啊，我當然滿心感謝，主啊，是你俾我當然力量，主啊，隨聽我當然禱告，一切榮耀歸俾我當然上帝。隨聽我當然禱告，我哋禱告祈求奉耶穌基督嘅聖名禱告，阿門。 Amin.
Bersyukur untuk firman Tuhan yang sudah kita terima bersama-sama. 感謝主，自家已經聽了上帝嘅翻譯， Kiranya boleh terus mendorong kita untuk tetap setia di dalam pemuritan. 因可以建立自家，可以忠心來成為上帝嘅門徒。 Terima kasih kepada Bapak Pendeta Fritz Octavianus yang sudah menguraikan kebenaran firman Tuhan hari ini. 感謝 Fred 牧師已經述說上帝嘅翻譯。 Saat ini kita akan masuk di dalam doa syafaat, 呢係時間自家愛進入對退禱嘅時間， mengundang seluruh jemaat Tuhan untuk bangkit berdiri. 因自家可以站立起來。 Pokok doa yang pertama, 第一個禱告事項， kita ketahui bahwa banyak negara di dunia ini mengalami krisis ekonomi karena pandemi COVID-19. Mari kita doakan secara khusus untuk pemerintah Indonesia, agar Tuhan memberikan hikmat bijaksana sehingga mampu menangani dan melewati krisis ekonomi yang ada saat ini. 要學對結家因為了心肝配飲嘅，愛面對經濟嘅問題，自家撇撇為印尼結家和印尼政府禱告，因上帝本自家印尼政府有聰明智慧，可以能夠處理一切嘅事情，度過了艱難嘅事情，因上帝祝福印尼嘅結家。 Mari kita buka suara, kita mau berdoa 而家 bersama-sama. 謝謝來開聲禱告。 Bapa kami di surga, sungguh bersyukur saat ini kami memiliki kesempatan untuk kembali mendoakan dalam masa-masa pandemi COVID-19 ini. Engkau tahu bahwa banyak negara mengalami krisis ekonomi. Secara khusus Tuhan, kami juga mau berdoa untuk negara kami Indonesia. Kiranya Tuhan boleh terus menolong pemerintah, diberikan hikmat bijaksana untuk dapat menangani masalah-masalah yang terjadi dalam pandemi COVID-19 ini. Sehingga melalui pemerintah yang ada, Tuhan campur tangan untuk boleh terus membawa bangsa ini keluar dari krisis yang ada karena pandemi COVID-19 ini. Tuhan tolong kami, Tuhan tolong pemerintah kami, dan kami percaya ketika kuasa Tuhan bekerja di dalamnya, maka Tuhan akan senantiasa menolong dan mengubahkan keadaan negara kami semakin lebih baik, keluar dari krisis ekonomi di dalam masa-masa pandemi ini. Kami berdoa demi nama Tuhan Yesus. Amin. Yang kedua, kita mau mendoakan untuk pemuritan yang ada di Sinode GKJ. Kita tahu bahwa peserta SMK 1 sesinode saat ini berkisar 70 sampai 80. Dan Sinode GKJ mengadakan SMK menggunakan Zoom meeting. Mereka dibagi di dalam 2 kelas. Dan doakan supaya kegiatan belajar dan juga internet yang dipakai di dalam Zoom meeting ini dapat digunakan dan berjalan dengan lancar. Kiranya setiap peserta boleh memiliki dasar iman yang teguh di dalam mengikuti Kristus. 今年基督徒會堂嘅木頭腰查經班，大概要70到83年。自家所以呢，呢一本兩班來學習呀，用學習嘅方式用網絡嘅系統，自家為每隻木頭腰可以預備心好好嚟，可以順利嘅進行。讓每隻木頭腰也得到好嘅信心基礎嚟跟隨主耶穌。 Mari kita bersama-sama kembali mengangkat suara, kita berdoa. Bapa kami di surga, kami bersyukur ada anak-anak Tuhan yang berkomitmen untuk belajar menjadi murid Kristus. Ada sekitar 70-80 jemaat yang berkomitmen untuk belajar menjadi murid Kristus, bertumbuh di dalam kebenaran firman Tuhan. Meskipun dalam keterbatasan, tapi kami bersyukur ada sebuah fasilitas yang dapat dipergunakan melalui Zoom meeting. Kami berdoa Tuhan, biarlah di dalam masa-masa yang terbatas ini, Tuhan boleh terus memberikan semangat kepada jemaat-jemaat Tuhan yang belajar, supaya mereka terus rindu dan terus diperlengkapi untuk boleh mengikuti pembinaan ini. Dan kiranya Tuhan juga boleh menolong para pengajar-pengajar, hamba Tuhan yang diberikan hikmat untuk boleh mengajar jemaat di dalam kebenaran firman Tuhan. Berkati juga untuk setiap sarana prasarana digunakan, terkhusus untuk internet yang digunakan, supaya ini juga boleh mendukung dalam proses berjalannya pemuritan di Sinode GKJ ini. Kami berdoa Tuhan demi nama Tuhan Yesus. Amin. Jemaat dipersilakan duduk kembali. Saat ini kita akan
menyimak warta. Kiranya jemaat dapat memperhatikannya. Shalom jemaat GKJ yang dikasihi Kristus. Kabar gembira bagi Anda yang akan melangsungkan pernikahan. Kelas BPN periode 18-2020 akan segera dibuka atau akan segera dimulai pada tanggal 8 September 2020 jam 7 malam. Dan pertemuan kelas ini jangan khawatir saudara-saudari, karena akan dilangsungkan secara virtual atau melalui Zoom meeting, sehingga saudara-saudari dapat mengikutinya dari rumah atau di tempat di mana Anda berada. Silahkan daftarkan diri saudara-saudari ke sekretariat gereja lokal masing-masing. Dan sebelumnya ketahuilah syarat dan ketentuannya. Anda dapat memperoleh informasi tentang syarat dan ketentuan untuk menjadi peserta kelas BPN ini di sekretariat gereja lokal masing-masing. Kelas-kelas pembinaan Sinode GKJ, yaitu SMK 1 dan SMK 2, telah dibuka atau telah dimulai pada tanggal 16 Juli 2020 yang lalu. Bagi Bapak Ibu Saudara yang sudah mendaftar dan yang sudah mengikutinya, silakan untuk mencatatnya agar Anda tidak melupakan jadwal yang telah ditetapkan bersama setiap jam 7 malam melalui Zoom meeting. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang terpanggil untuk dibaptis, silakan untuk mengikuti SMK 1 secara rutin setiap hari Kamis malam. SMK 2 akan dimulai pada tanggal 17 September. Tanggal 17 September 2020. Segera daftarkan diri Anda. Demikian juga SMK 3 akan dilangsungkan atau akan dimulai pada tanggal 3 Desember 2020. Anda bisa segera mendaftarkan diri Anda di sekretariat gereja lokal masing-masing. Dan ingat juga bahwa seluruh kelas pembinaan SMK ini akan dilangsungkan secara virtual melalui Zoom meeting. Jadi pastikan Anda sudah mendownload aplikasi Zoom meeting ini dan Anda tidak perlu khawatir karena Anda bisa mengikutinya dari rumah Anda masing-masing. Dan bagi Bapak Ibu, saudara-saudari yang ingin memperdalam iman Kristen atau ingin merefresh pelajaran-pelajaran yang penting ini, silakan Anda juga boleh mendaftarkan diri dan mengikuti SMK 1, SMK 2, dan SMK 3. Demikian info Sinode hari ini. Terima kasih atas perhatian Bapak Ibu Saudara-saudari dan Tuhan Yesus memberkati. Saat ini kita akan memberikan persembahan sebagai rasa syukur atas anugerah Tuhan bagi hidup kita. Jemaat dapat memperhatikan rekening dan juga barcode masing-masing gereja lokal. Atau menyimpan persembahan di dalam amplop dan kemudian menyerahkan kepada hamba Tuhan atau pengurus atau rekan yang ditugaskan di gereja lokal masing-masing. Kiranya persembahan ini sebagai rasa syukur kita berikan untuk segala kebaikan Tuhan bagi kita. Berkatnya berlimpah-limpah. Mari kita nyanyikan pujian ini dengan sukacita. Yen chung di palusi wu jian jian chen men sang ting di bai he hua zhu dian qian jiang wei zhong xing quan neng dui sang di每日桑之真夫妻谢地上发芽结实献出爱定的根基耶和华祝福满满耶和华祝福满满金钱海边路上恩典慈爱直到万世代我要亲手敬拜他主华敬的歌声
赞美称颂大名，永无虚。Sekali lagi， 眼中的白鹭是无限先生们，山顶的百合花，春天前香味，就是全能的上帝，每日上至神父亲，这地方发扬就是献出爱灯的根基。耶和华祝福满满，耶和华祝福满满，金江海边独山，恩典之爱直到万世代。我也只手敬拜他，主啊，这的歌声，赞美称颂大名，中途是赞美，赞美称颂大名，永无息，赞美称颂大名，永无息。Doa persembahan akan disampaikan oleh Guru Injil Christine Nita. Jika thung sim lại tại theo tọa cỏ, jika chính nhịp cảm ơn này tọa cỏ. Thiên Ba Phu ngô môn man sim cảm trả nhị, kinh bu trò sống khó di yu ký phủi, lại đầu chủ ở miền前, khó di thung sim hợp di lại, khó di kinh bài chủ, khó di chân mũi chủ, khó di liang thang sống địa phản nhị. Cảm謝主耶穌，因我們可以當聽翻譯嘅時候，上帝嘅翻譯，我們也可以行出來。感謝主耶穌，求你祝福呢下，我們來到主嘅面前，把呢小小嘅奉獻吹到主嘅寶座前。感謝主耶穌，求你接納一切我們嘅奉獻，祝福眾弟兄姊妹。我們愛更加親近主，主耶穌感謝你，求你祝福眾弟兄姊妹一切嘅需要，求你為弟兄姊妹來開路，求你帶領讓弟兄姊妹可以更加愛主，讓我們可以更加親近主。感謝主，在馬街上社患難中嘅時候，我們仍然係要熱係信心，可以來到依靠主嘅面前。感謝主耶穌，我們用獻感恩禱告，奉主耶穌嘅名求，阿們。Amin. Mengakhiri ibadah kita hari ini, marilah kita kembalikan segala kemuliaan hanya bagi Tuhan. Dan doa berkat akan disampaikan oleh Bapak Pendeta Fritz Octavianus. 呢個時間愛結束，時間建造線嘅崇拜，時間愛從3月上以後，請 Fritz 牧師帶領時間做到。Doksologi. 3月上。Mari Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam Tuhan, kita akan mengakhiri ibadah kita dan kita menerima berkat daripada Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Kiranya kasih karunia dari Allah Bapa, damai sejahtera dari Yesus Kristus,
penyertaan penghiburan daripada Allah Roh Kudus senantiasa menyertai hidup kita dari sekarang kekal sampai Maranatha, Yesus datang kali yang kedua. Amin. Mari kita mengambil waktu saat teduh sejenak. Ibadah selesai, Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu.